mana dulu ya? Kita buka yang tengah ya. Lucu banget. Oh my god guys, lucu banget. Kita unboxing ya, ini isinya apa ya? Wow. Oh, isinya makanan, dimsum gitu guys. Kita buka slime Joybox Smartnya. Kita taruh di dimsumnya. Wah, slime enak banget. Next, kita buka yang ini kali ya. Wah, isinya slime Cipi-Capa. Lucu banget, ada lollipop kecil sama dekorasinya. Kita buka slime-nya, kita tuang bubbles-nya. Habis itu kita masukin lollipopnya. Wow. Bagus banget warnanya. Next kita lihat isinya apa. Wah, sariawan slime sama ada rotinya. Ini lucu banget. Taruh rotinya di sini, kita cocolin ke sini. Wow. Menurut aku sariawan slime salah satu slime yang paling enak teksturnya. Dia bener-bener kayak stretchy, enak banget. Sudah apa lagi ya? Wow, ada Yudi slime. Guys, ini lucu banget, ada gummy heart-nya. Lihat deh, kita buka. Tuh, kita tuang. Kita masukin sini. Dua-duanya. Wow. Wah. Pengen aku makan. Teksturnya enak banget. Warnanya juga bagus. Yuk, terakhir. Kira-kira apa ya? Kalian beli aja terus kalian cari tahu sendiri isinya apa. Rizka kasih tahu sedikit. Ada kantongan Sanrio. Kalau kalian mau beli blind box Christmas Joy Box, bisa dibeli di sini. Bye guys.